Аллагь буюрса, къатынгишилеге нечик шолар булан амал этме тарыкъ, нечик иш тутма тарыкъ къатынгишилер булан, шону гьакъындан эсгерербиз. Дагъы бизге бизин атабыз, анабыз васият этсе, атамы васияты, анамы васияты деп айтып, шону бек тутабыз. Бизге Аллагь васият эте, къардашларым, къатынгишилеге яхшы болмакъ булан. Аллагь Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Къатынлар булан сиз яшавлукъ этигиз яхшылыкъ булан, дей Аллагьу Таала. Ай, шолагъа сёзюгюзню арив этип, арив сёйлеп, къуру къайнашып, акъырып турмайлы, ишигизни арив этип, шолагъа арив гьал тутуп, сизин гючюгюз етген къадарда. Эгер де сиз оларда бир затны ушатмасагъыз, дюнья себеп болуп, шогъар сабурлукъ этигиз. Шолагъа яхшылыгъыгъызны уьзмегиз, дей. Неге? Умут, Аллагьу Таала сизге шолардан баракатлы авлетлер берме, салигь авлетлер бермеге умут сизге Аллагьу Таала, дей. Сизин гёзлеригиз сююнеген кюйде. Неге? Болма бола, дей, Аллагьу Таала айта, оьзюню сиз сюймейген зат, шону ичинде кёп яхшылыкъ болуп бола, дей. Сиз ону билмейсиз, дей. Шолай Аллагьу Таала бизге айтмай: فإن كرهتموهن, сиз оланы сюймесегиз, уьч керен талагъын салыгъыз деп айтмай Аллагьу Таала ачувланып. Не дей Аллагьу Таала? فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Шо сиз сюймейген зат, шону ахырында Аллагьу Таала кёп яхшылыкъ этип бола чы, дей. Гёресиз, къардашларым, биз айрылмагъа, талакъ салмакъгъа алгъаса къалабыз. Шу бир де Аллагьу Таала рази болагъан затлардан тюгюл. Дагъы да айта Аллагьу Таала Къуранда: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. Сиз, дей Аллагьу Таала, эргишилеге айта, тамам кюйде, камил кюйде адилликни юрютюп болмассыз къатынланы арасында сюювге бакъгъан якъда, дей. Нечакъы къаст этсегиз де. Неге тюгюл эсе, юрек адамны бола, гьатта авлетлерини арасында да юрек оьзю бирин къолай сюе. Артыкъ сюе. Неге? Юрекни иши бизин ихтиярыбызда тюгюл. Аллагь айта, сиз болмассыз шо янындан адиллик этип, дей. Артындан буса айта Аллагьу Таала, амма биз адиллик этип болагъан яны ачыкъ яны. فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة. Бу бир къатындан артыкъ къатыны барлагъа. Сиз бирисин къоюп, бирисине лап авуп къалмагъыз, дей Аллагьу Таала. Ай, шону булан яхшы тутасан аралыгъынгны, шогъар болагъанынгны да этесен, болмайгъанынгны да этесен. Бу янына бирисин буса, Аллагь айта, كالمعلقة, дей. Муаллакъа деген зат бир илинген зат. Не кёкде тюгюл, не ерде тюгюл. Илинген опуракъ йимик, опуракъ нечикдир? Шону гиймейсен, яда о опуракъны биревге бермейсен. Аллагь айта, шо къатынгишини яда ону гьакъларын бер, ону гьайын эт, яда ону талагъын салып бош эт, эрге чыгъып болагъан кюйде, дей. Неге ону сакълайсан, дей. Артын булан айта Аллагьу Таала, эгер де сиз дагъы ишлеригизни онгарсагъыз, яхшы кюйде этсегиз, шоланы арасында адилли кюйде, Аллагьу Тааладан къоркъсагъыз, бары да ишлеригизде этеген, Аллагьу Таала шо заман сизден гечер, Аллагьу Таала рагьмулудур оьзю, дей. Ай, юрегигиз авуп къалгъан затдан Аллагьу Таала сизден шогъар гюнагьгъа тутмас, дей. Амма булай ачыкъдан буса, загьирдан шолар булан амал этмеге тарыкъ, барысына да адилли кюйде. Пайхаммарыбыз гьадисинде айта: «استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج ما في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوج، فاستوصوا بالنساء». متفق عليه. Къатынлагъа яхшы болугъуз, дей Аллагь, Пайхаммарыбыз. Неге? Къатынгиши къынгыр къабургъа сюекден яратылгъан. О къабургъа сюекни де лап оьрдегисинден, бек къынгырындан яратылынгъан дей. Эгер де сен ону тюзлемеге сюйсенг, сен ону сындырарсан, дей Пайхаммар. Сындырагъаны, сен ону талакъ салажакъсан, дей. Неге? Къатынгишилер оьзюнкюн бир тутса, шону тутуп тура, шондан таймай. Пайхаммар айта, сен шону талагъын салып къояжакъсан, дей. وإن تركته لم يزل أعوج. Амма къынгыр кюйде къойсанг, шо къынгыр кююнде къалыр, дей. Шолай къолласанг тюгюл эсе, дагъы кюйде болмассан, дей. Артын булай айта Пайхаммарыбыз: «فاستوصوا بالنساء». Мени васиятымны къабул этигиз, дей. Шону булан сиз амал этигиз, дей. Дагъы да гьадисинде айта Пайхаммарыбыз: «لا تضربوا إماء الله». Аллагьу Тааланы къарабашларына сиз урмагъыз, дей. Ай, къатынгишилеге. О заманда Умар радияллагьу ангьу Пайхаммаргъа гелип айтгъан: «Гьей Пайхаммар, къатынгишилер эрлерине башын гётерип сёйлейген болгъан», — деген. «فرخص في ضربهن». Пайхаммар алайгьиссалам ихтияр берди, дей, къатынлагъа урмагъа. Ай, ихтияр берди дегенде, биринчилей геле сёз булан, не ёлдан боламсан да, шону тарбиялайсан. Ондан сонг геле къатын булан, ай, бир айры болуп шону булан, шогъар хатирин къалдыргъанны, хатирин къалгъанны билдирмек. Бу да ярамай, уьч гюнден артыкъ гьалал болмай бусурман адамгъа сёйлемей къоймагъа. Шондан сонг да тарбияланмай буса, шогъар урмагъа ихтияр бере ислам дин. Ай, бетине урмай, санларына урамсан да, бир яра салмайгъан кюйде урмагъа ихтияр берген Пайхаммар алайгьиссалам. О заманда бу асгьабланы къатынлары деп айта, Пайхаммарны агьлуларына айланма башлады, таваф этме, дей. Ай, кант этгенлер, бизге асгьаблар ура деп айтып, Пайхаммарны агьлуларына, оьзюгер де айтып болмай, шулай кант этген. Не деп айтгъан Пайхаммарыбыз алайгьиссалам? Айтгъан о заман асгьаблагъа: «Мени агьлуларымны къырыйында айланма башлагъан сизин къатынларыгъыз кант этелер сизин гьакъыгъыздан», — дей, асгьаблагъа айта. «ليس أولئك بخياركم». Шолай урагъанларыгъыз да сизин яхшыларыгъыз тюгюлдюр, деген Пайхаммар алайгьиссалам. Гёресиз, Пайхаммарыбыз ихтияр берген яра салмайгъан кюйде урмагъа. Шолай урагъанларыгъыз да сизин яхшыларыгъыз тюгюлдюр, деген. Неге, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалам айта: «ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب». Гючлю адам тюгюлдюр ябушуп утуп болагъан адам, гючлю адамдыр ачувлангъанда оьзюню нафсын, оьзюню ачувун токътатып болагъан адам. О саялы эргиши гючлю болма тарыкъ. Аллагьу Таала эргишини къуватлы этип яратгъан. Шо къатынгишиге гёре болмай, дагъы эргиши къоюп бажарса, арив болур, иншааллагь. Неге? Аллагь гючлю этип яратгъан эргишини, не янындан да. Пайхаммар айта тура чы, олар къынгыр сюекден яралгъан, сен болмассан ону тюзлеп, дей. Шо саялы, къардашларым, биз бирин салып, эсибизге геле, башгъасы яхшысы геле деп, валлагьи, гелмежек. 100% биз айтагъан кюйдегин тапмажакъбыз. Неге, олай болса, Пайхаммар айтагъан ялгъан бола чы. Пайхаммар айта, къынгыр сюекден яралгъан, шо кюйде къолла шону, дей. Тюзлеймен десенг, сынажакъ о, дей. Шолай дюр де дюр. Дагъы да Пайхаммарыбыз айта, муъминлени, бусурманланы лап да иманы толгъаны, камили, къылыкълары аривларыдыр. Амма сизин яхшыларыгъыз оьзлени къатынларына яхшыларыдыр деп шу кюйде айтгъан. Бу да гьасан гьадислерден. Дагъы да бу гьакъда Мугьаммад Мухтар абийни арив айтгъан сёзю бар. Ай, къатынлагъа жаллат болуп, уьстюне тюшюп къалма да ярамас дей, гиччи увакъ затларына илинип. Яда эшек болуп да къалма да ярамас, уллу затлагъа да гёз юмуп дей. Сени учуз этер йимик. Пайхаммарыбыз салигь къатынны, яхшы къатынгишини сыфатларын макътап айта: «إذا نظر إليها سرته». Яхшы къатынгиши оьзюгер эри къарагъан заманда шондан сююнежек дей. Муна яхшы къатынгиши. Дагъы да оьзюгер буюргъан заманда эри шогъар мутиъ болажакъ, тынглажакъ. Оьзю уьйде болмагъан заманда оьзюню напсын сакълажакъ эрине бакъгъан якъда дей. Ай, зина этмежек, гьар бир Аллагь гьарам этген затланы, эри рази болмайгъан затланы юрютмежек, эрини малын сакълажакъ. Муна яхшы къатынгиши, Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню макътагъан. Шолай къатынгишилеге Пайхаммарыбыз алайгьиссалам, бу гьадис де токъташгъан гьадис, оьзю эри рази къалгъан кюйде оьлсе, дюньядан гетсе, Пайхаммарыбыз айта: «Дахалатил жанна», шо къатынгиши женнетге гирди, дей. Женнет агьлулардан. Ай, бусурман кюйде, эрини гьакъларын юрютюп, эри рази къалгъан кюйде, шо кюйде оьзю дюньядан гетсе, биринчи женнетге гирегенлер булан гирер шо къатынгиши, дей. Аллагьу Таала оьзюнден гечер, Аллагь оьзюнден рази къалар, дей. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге, шунда бизге васият этген кюйде, оьзю Пайхаммарыбыз да васият этген кюйде шолар булан иш гёрмеге. Неге къатынынг булан сен амал эт, дей, сагъа нечик амал этгенни сюесен къатынынг, шо кюйде амал эт, дей. Сени къызынга эри, гиевюнг нечик болгъанны сюесен, шолай бол сени къатынынга, дей. Сени къызардашынга эри нечик болгъанны сюесен, шо кюйде бол, дей, сени агьлунга. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы да бу эсимден чыгъа алгъан Миъраж гечени гьакъындан. Гелеген среда гюн, 10-у бола, арба гюн, Аллагь буюрса, Миъраж гече болажакъ. Маркачадан сонг межитге жыйылажакъбыз, иншааллагь, болагъанлар гелерсиз. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر.